Dice. Sonido faraónico latino. Entonces, cuídense. Que se pongan los vacilos. Nos vamos a presentar a todos. Muchas gracias. Nos vemos este 24. Salud 2040. Para la banda de arroz. Todo el mundo pintado. El sonido base. Miguel Sánchez. Sonido Nueva Rumba. Sonido California. Sonido Zombie. Porque Zombie es otra cosa. Dice. Vamos. Oye. Oye, ¿qué se vale? Sonido faraónico latino. Esta noche para ver los boys 2010, Javier 2019. Dice, no queremos la fama, mucho menos queremos fortaleza, la grandeza, porque esas cosas no nos interesan. Somos y seremos la vera Javier por naturaleza. Ya llegó la vera, 5 letras únicas y originales. Esas Javier, venga para mi calor, ese ese 321, venga para Miki, Elizabeth, para ese Rayitos, la Hispánica, venga para el sonido, esa mujerita, Elizabeth, Tini, la Chinis, todas las Javier, esta noche, ya les comenta. Sonido faraónico latino. Esta noche saludos, dice para Liliana y todas las mamacitas. ¡Ah! Para las chicas jóvenes. ¡Viene! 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 Esta es la presencia de Échale el Raulito Vegara. Esta noche con nosotros. Aunque te regañe tu papá. A chingar. Dice. Para los chamacos sonidos. Esta noche para mis padrinos. Hoy presentes. Dice. Sonido faraónico latino. Ven que se va. Esta noche entonces. Ya viene el sonido Carlota. Esta noche. Dice. Sonido faraónico latino. esta es la presencia de Dice. Oye.